بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай тӀеман белхаш дӀадерзадан герга дахана вай тӀаьхьара, хӀара ши-кхо тема хьахор ю вай, тӀом тӀехьа динах юхабевлла болчу нахана хӀун дан деза. Масалан, вай пачхьалкх хилча, тӀаккха оцу пачхьалкх чохьа цхьа тоба динах юхаяьлча, хӀун дан деза? ТӀаккха и тоба вайна юкъахь хуьлахь, я юьстагӀа ялахь, тӀаккха я ницкъ болуш хилахь, я ницкъ болуш ца хуьлахь, царна хӀун дан деза аьлла, иза хьахор ду вай доцца. ТӀаккха Ӏеламчу наха хьахдо иза, и ша, яъни мушрикаш боцурша, кхидӀа берш, кхечаьрца хуьлуш болу тӀом иза кхаа декъе боькъу цара, иза динах юхабевллачаьрца тӀом барий, тӀаккха мятежникашца тӀом барий, то есть дуьхьал бевллачарна, паччахьна дуьхьал бевллачарна. ТӀаккха юха и боьхалла яржош болчаьрца, пачхьалкх чохь боьхалла яржош болчаьрца тӀом барий. И кхаа тайпана бен тӀом хуьлуш бац. Мушрикаш дӀабевлча, оцу кхаа тобаца тӀом бан бакъо йолуш ду. И кхо тоба хьахор ю вай. То есть дуьххьара вай муртадаш хьахор бу, динах юхабевлларш. Цул тӀаьхьа мятежникаш хьахор бу, цул тӀаьхьа вай хьалха дийцам дийцара иза, амма кхузахьа иштта отдельная тема йина хьахина уьш, оцу имам Мавардис. ТӀаккха и дуьххьара, и динах юхабевлла болу нах бу, и динах юхабевлларша, хуьлийла уьш керстан, жуьгтийн динан юхабахана, я хуьлийла уьш полностью динаха бевлла, то есть атеисташ бевлла, хуьлийла уьш, я башхалла яц-кх, я вай дин чуьра цхьа хӀума отрицать деш хуьлийла уьш, масалан, элча отрицать веш хуьлийла уьш, я кхин элча ву бохуш хуьлийла уьш. Башхалла яц иза, я кхечу дине боьлху уьш, вай цхьацца юкъаметтиг лело йиш йолуш долу динош дуй, масалан, христиане или еврей. ТӀаккха хӀунда аьлча цаьрца цхьацца юкъаметтиг ша ма яй, муха дийцча, кхечарна чул а, и цара еш йолу риддата муьлхха тайпа хилахь а, цаьргара даьлла дерг муьлхха тайпа хилахь а, хуьлийла уьш кхечу дине бахана, хуьлийла уьш цхьа дин юкъера цхьа хӀуманах юхабевлла, тӀаккха я хуьлийла уьш полностью дин Ӏаддитина Делах тешаш боцуш юхабевлла. Церан хьукам цхьатера ду. Массеран а хьукам цхьатера ду, башхалла яц, цхьанний мукъарло еш яц. Дин Ӏадда а дитина, вай дин, бакъ дин Ӏадда а дитина, юхаваьлла волчу стагана Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «من بدل دينه فاقتلوه», аьлла цо. И шен дин дитина вахана волчу стагана корта баккха беза цунна аьлла. ТӀаккха и цунаха, и цунна цхьанна ала мукъарло еш яц. Иза боьрша валахь, се валахь, цхьанна динах юхаваьлла волчу стагана мукъарло еш яц, цо тоба даллалц. Цо тоба дахь, то есть ша араваьллачу неӀарол чоьхьа вала везаш ву иза. Муьлхха и неӀ елахь, башхалла яц иза, керста дин делахь, оцу керста динаца, цу тӀера юхавала везаш ву иза. Масалан, ламаз царна керстанал динехь, цунна оцу ламазца юха чоьхьа вала везаш ву иза. Мархан тӀехь, мархан царна цо керстанал динехь, заката царна цо керстанал динехь, ша араваьллачу неӀарол чоьхьа вала везаш ву, олу иза Ӏеламчу наха. И, масалан, просто шахӀадат даларх ца тоьа цигахь. Цо риддат цхьа билггал, цо риддат йинехь, цуьнан мукъарло ян еза боху цара, шахӀадат царна, оцу ша керстанал дина долу хӀуманна мукъарло ян езаш ду цо. Масалан, Мусайламатул Каззаба элча ву аьлла-кх цо, масалан. И цуьнан царна керстанал дан деза цо. Цуьнца керстанал даллалца, цуьнан дин мукъарло еш яц цунна. Цуьнгара тоба къобал деш дац. И цунаха, и тӀаккха, и, масалан, и динах юхабевлла болу нах шина тайпана хуьлу. Ницкъ болуш хуьлу уьш, ницкъ боцуш хуьлу уьш. Ницкъ боцуш уьш балехьа, масалан, иштта цхьа юкъахь лелаш цхьацца саг ву или цхьа жима тоба ю, цхьа гӀийла. Ну, цаьрга барт баккха, цаьргара барт хатта йиш ю-кх вай, масалан. Муьлххачу хенахь а, лехнахь а, баркина барт хатта йиш. Цаьрца тӀом беш бац. Цаьргара барт хоттуш бу. Цаьргара барт хоттуш бу, я тоба до цара, я, масалан, бан безаш бу, бекхам бо царна. Цаьрца царна кхин къамел дан а дац. То есть царна дуьхьал тӀом ца олу цунах. ТӀом ца олу, хӀунда аьлча уьш шаьш бу, и цунах церан дуьхьало, как бы, дуьхьало я ницкъ бац церан. И цунаха оцу нахана хӀун до, и хьа а баркабой, риддат хӀун йина а хьожий, то есть сразу бойуш а бац уьш. Хьа а баркабой, риддат хӀун йина а хьожий, царна далил даладой, масалан, цаьргара яьлла йолу харцо юй, цаьргара яьлла йолу риддатанна далил даладой, тӀебаркабо хьовса уьш. Вай уьш байа Ӏалашо яц вай. Вай уьш юхаберзо Ӏалашо ю, юхабовлахь юхабовла уьш, ца бовлахьа, цаьрца царний йист йоккхуш ю цаьрца. И цунаха цаьрга тоба де олу, тоба дахьа, къобал дахьа, вай тоба дахьа къобал до цаьргара, иза ца дахьа, цаьрца царний йист йоккхуш ю. Ӏелимаш нахана юкъахь къовсам бу, тоба дайта оьшу цаьрга, ца оьшу аьлла. Имам Маликса ша тоба къобал до зиндикъ ваьлларг воцучуьнгара, массаьргара къобал до ша аьлла цо. Зиндикъ бохург хӀун ду? Иза, то есть, динах ваьлларг ву-кх иза полностью дан. Масалан, керстал дин чу ваьллехь, я еврейш болчу ваханехь, я, масалан, цхьа хӀума, цхьана хӀуманна тӀехь цхьа шубхат хила, масалан, закат хуьлийла, кхидерг хуьлийла, цаьргара къобал до цо. Амма дин полностью дац, Дела вац бохуш болчу нахегара ша тоба къобал ца до боху имам Маликс. ТӀаккха иштта хьал ду. И тӀаккха хьаьжаха, масалан, и риддат ялай хьаьж дина цо хилехьа, то есть муртад валлай цо хьаьж дина хилехь, цу тӀехьа Ӏелимаш нахана юкъахь къовсам бу, и цунна хьаьж дӀадолуш ду я дац аьлла, дукхах болчара дӀадолуш дац аьлла иза, дӀадолуш дац, цо ша риддат ялай цо хьаьж дина хиллехьа, цо юха дин чу иза вогӀахьа, цунна хьаьж хьан юха догӀуш ду. ТӀаккха и, масалан, хӀинца Делан Элчан накъосташах цхьаболу сподвижникаш риддат яьлла-кх цаьргара. И риддат яьлла иза юхавирзича, Ӏелимаш нахана юкъахь вайн ма хаьара къовсам ма бай, он считается ли сподвижником или нет аьлла. И дукхах болчара чӀагӀдеш дерг иза лоруш ву аьлла. Иза сподвижник лоруш ву, цо иза дин тӀера, юха а вирзина, цунна Делан Элчан цо мукъарло йина хиллехьа, иза Делан Элчан накъост лоруш ву аьлла Ӏелимаш наха. ТӀаккха и цига юкъахь башхалла яц, Абу Хьанифас аьлла, единственное, зуда юьйш яц аьлла. Риддат йича, зуда юьйш яц аьлла, кхидӀа болчара, массара а башхалла яц аьлла, боьршачунна, зудчунна юкъахьа ши а дуьйш ду, цуьнан мукъарло я бакъо йолуш яц, хӀунда аьлча Делан Элчано хьахочу хенахь башхалла йоцуш хьахдина иза. ТӀаккха Ӏелимаш нахана цунна мел хан луш ю аьлла, иза а хьахдина, цхьаболчара сразу цхьа а хан яц цунна, цхьа а цунна луш, то есть зама яц аьлла, аьлларш бу, тӀаккха и кхаа дийнахьа царна хан ло аьлларш бу. Дукхах болчара кхаа дийнахьа хан ло аьлла царна, цаьрга тоба дайта, масалан, и хьал церан кегада. ТӀаккха имам ШафиӀи мазхабехь ма ши чӀогӀа ду, корта а ца боккхуша, дечиг йиттина. И зудчун хьокъехьа, оцу нахана хан ло я ца ло аьлла, Ӏелимаш нахана юкъахьа къовсам бу. ТӀаккха цхьаболчара сразу байина дӀабаха беза аьлла уьш, цара тоба дахь, тоба деш, ца дахьа байина дӀабохуш. Цхьаболчара, дукхах болчара кхо де ло аьлла царна. Кхо де ло, оцу кхаа дийнахьа цара, царна тӀехь болх бо, мукъарло еш, ца еш, тоба деш, ца деш, цара царна болх а бо я, ойла чу ойла еш, цул тӀаьхьа цаьрца царний юьст йоккху аьлла Ӏелимаш наха. И ШафиӀи мазхабехьа корта боккхур бац вай церан аьлла, корта беккхича дукха атта хир ду, царна дечиг йиттина бойур бу вай аьлла, цара дечиг йиттина бойур бу, и дечиг йиттича цара хӀунда аьлла, и дечиг йиттина бойур бу. Дечиг йиттича, и йоьттучу хенахьа хьекъал метта мега церан, юхаберза мега аьлла, церан хан дукхох хир ю церан аьлла, аьлла цара, царна дечиг етта еза аьлла ШафиӀи мазхабехь. ТӀаккха царна юкъе байина болу нах, то есть муртадчех байина болу нах, уьш лийчош бац, царна тӀе докъа ламаз деш дац, уьш я дӀавуллуш вац, я бусулбанех кешнаш дӀавуллуш вац, я керстанех кешнаш дӀавуллуш вац. Ойла еш, бусулбанех кешнашка а ца вуллу иза, я керстанех кешнашка а ца вуллу иза. ХӀунда аьлча я царах вац иза, я царах вац иза. Цундела дӀа а воьдий, царна дӀатаӀош ву иза. Латтанахь просто акхарошка и дакъа цеста ца цестийта, просто дӀатаӀош ву-кх царна, миччахь башхалла а яц. Хи чу кхуссийла иза, я лаьтта буху дӀатаӀойла иза, башхалла яц, амма цунна цхьа а пусар дац цунна. Цхьа а пусар дац, я керстачаьрца дӀа ца воллалла пусар дац цунна. Цундела иза, и цунна веллачул тӀаьхьа цунна деш дерг ду, амма цунна даьхни файъани юхадоьрзуш ду олу Ӏелимаш наха. Файъани юхадоьрзуш ду, файъа вай ма хаъара казна ю-кх иза. Файъа тӀом боцуша, то есть бин Ӏанош цӀий доцуш хьадаьккхина долу ахча ду-кх иза. И цунаха оцу керстанегара иштта маьршонца хьадоккхуш долу ахча санна, оцу казна чу дӀадуьйш ду церан ахча. ТӀаккха и дийна мел ву, и сацош ду и ахча, дийна мел ву, юхавала мега-кх бохуш, юхавалахьа, цуьнга дӀалуш ду и ахча. Амма вийначул тӀаьхьа цунна даьхни дӀахедаш ду, тӀаккха я цхьа а цунна тӀаьхьенах цунна ахча кхочуш дац, уьш бусулба балахь я керста балахь. ХӀунда аьлча, вайн ма хаарий, вай динехьа ирс кхача, наследство кхача, иза цунна дин тӀехь хила веза. ТӀаккха уьш даже цунна бераш керста, жуьгти хилахьа, царна кхочуш ма дац, и церан дин тӀехь вац иза. ТӀаккха бусулба балахьа цунна бераш, тӀаккха церан дин тӀехь вац, цундела цунна даьхни сацош ду. Цунна даьхни сацош ду. Амма Ӏелимаш нахана юкъахьа мелла а разногласие ю, цо муртад валлале, цунна хила долу даьхни декъа мегий цунна бусулба берашна юкъахь, я ца мега аьлла. Цу тӀехь разногласие ю, цхьаболчара мега аьлла, хӀунда аьлча иза как бы цунна цу хенахь долуш долу, бусулба болчу хенахь хила долу ирс декъа мегаш ду аьлла. Амма дукхах болчара иза лоруш дац, цунна даьхни ду иза, масалан, тахана иза муртад ваьлча, цунна даьхни хьукма хийцалаш ду олу цара. Цундела иза, цунна даьхни казна чу дӀадоьдуш ду. Цунна даьхни цхьанне а кхочуш дац кхуьш цунна тӀаьхьенах. ТӀаккха и, масалан, иза дарул хьарби даже, дарул хьарби дӀавоьду-кх иза, масалан, муртад ваьлла, дарул хьарби дӀавоьдуш сацадо боху цунна даьхни. Сацадо, иза юха вогӀу ца вогӀу хьожуш. Иза юха ца вогӀахь, я велла дӀаволахь, цунна даьхни казна чу дӀадоьду, я, масалан, Ӏелимаш наха хӀун аьлла, иза дӀасадоькъур ду цунна ахча, казна чу дӀа а дахийтина, дӀасадоькъур ду, и цул тӀаьхьа юха вогӀахьа, пачхьалкхо юхалур ду цунна ахча аьлла. Юха, то есть дин тӀе а веана, иза юха вогӀу вай пачхьалкхе. ТӀаккха юхалур ду цунна аьлла Ӏелимаш наха. ХӀунда аьлча цхьанна агӀор вай нехан хьакъ дойуш дац вай. И, масалан, дин чуьра ара а ваьлла, юха чу ма ваьллехьа, цунна мел долу хьакъ юхадогӀуш ду цунна. Цуьнгара къобалдеш ду иза. Вай, масалан, цхьа сага динах ваьлча, и собар деш ду вай уггар хьалха, цуьнга тоба дайта хьовсуш ду вай, иза юхаваккха хьовсуш ду вай, иза юха ца валахь, тӀаккха уже вай дуьйцуш долу хьукмаш тӀедужуш ду цунна. Амма иза вай хазахеташий, иза, масалан, муртад ваьлча сиха вийна дӀавоккхуший, иштта дац вай дин. Вай динна иза ма хуьллу, иза юхаверзар вацар техь бохуш вай къахьега дезаш ду цунна. ТӀаккха Ӏелимаш наха важиб ду олу иза. Важиб ду, паччахье важиб ду уьш юхаберза хьажар дуй. Ибн Ӏаббасу мел дукха юхаберзина уьш. ТӀаккха даже хаварич, масалан, вахана царна юкъа хьехам бина 3000 саг, цхьа Ӏуза хьехам бина 3000 саг юхавалийна аьлла ду-кх Ибн Ӏаббасу. И цунаха цара къахьоьгуш хилла цаьрца, царна къахьоьгуш хилла юхаберза хьожуш а хилла уьш. ТӀаккха уьш юхабовлуш бацахьа, уьш тӀаккха уже церан хьукм тӀедужур ду царна. Иза вай, масалан, ницкъ боцуш берш бара вай бийцинарш. ТӀаккха ницкъ болуш берш хуьлу, масалан, динах юхабевлла церла гӀала ю-кх, масалан. ГӀала ю, тӀом бан безаш гӀала ю-кх, герз ду цаьргахь, кхидерг ду цаьргахь, я йоккха тоба ю, масалан, и ницкъ болуш дуй. И оцу нахана тӀе а боьлхий вай, дуьххьара хьехам кхайкхабо вай. Ӏузр, то есть церан бехказло, то есть царна цхьа а бехказло хир йоцучу агӀо йо вай. Важиб ду олу Ӏелимаш наха царна тӀе а бахана, царна хьехам бар, уьш юхабаха хьовсар. ТӀаккха уьш юхабовлуш бацахьа, тӀамаца бен уьш юха кхеташ бацахьа, цаьрца тӀом дӀакхайкхор бу. ТӀом дӀакхайкхор бу, иза цаьрца башхалла яц, кхидӀа болу керста нахаца ма-барри тӀом бо цаьрца. Дийнахь, буьйсина, тешнабехкан боцуш, тӀекхеташ, массо тайпа тӀом беш бу цаьрца, и церан, масалан, керстанех санна, церан лайш лаца йиш яц вай. Вайн ма хаарий, муртад ваьлла саг цхьанна агӀор мукъарло еш яц, цундела церан, уьш даже лайш лаца йиш яц вай, уьш байина дӀабаха безаш бу. ТӀаккха И цхьаболчара, масала, Абу Хьанифас магадина иза, церан зударий Лайлаца йиш ю аьлла, Лайлаца йиш ю аьлла, амма дукхах болчара магош дац иза, хӀунда аьлча башхалла яц, догӀу хьалха хьахдира Абу Хьанифаса аьлларг уьш, зударий бойуш бац аьлла. И бойуш ца хилча цо уьш Лайлаца йиш ю аьлла цо. И цунах, амма дукхах болу Ӏеламнаха царна мукъарло еш яц олу. И цул тӀаьхьа и цаьргара хьадаьхна долу ахча а вайна ма хаара, эскарна кхо даже тӀам юкъахь хӀинца вай тӀом беш бу-кх цаьрца, хьалха вай тӀом беш бацара, вай тахана тӀом беш болушшехьа, вай цаьргара хьадаьхна долу даьхни оцу эскарна кхочуш дац. Оцу эскарна кхочуш дац, казна чу дӀадоьдуш ду иза, тӀаккха и, масалан, царна вайна юкъера, вайна цхьаъ дийна кара вогӀу-кх, я тӀом боьдуш лаьттачохь тоба до-кх цо, масалан, тоба а дина хьан вогӀу-кх иза, масалан. ТӀаккха иштта долчу меттехь цунна даьхни совцадийр ду вай, цунна даьхни юхадерзадор ду вай, я, масалан, кара веана, дийна кара веана цхьаъ ву, цунна даьхни совцадийр ду олу, цо тоба дан ца дохьуш. Цо тоба ца дахь, иза а казна чу дӀагӀур ду. ТӀаккха и царна юкъахь вай Ӏанадина долу цӀий, цунах вай цхьа а жоп луш дац. То есть церан цӀий дуй, цунах цхьа а жоп дала дезаш дац, церан даьхнех цхьа а жоп дала дезаш дац, яйина йолу акхарой хуьлийла иза, кхидерг хуьлийла иза, ягийна йолу хӀума хуьлийла иза. Цунах цхьа а жоп луш дац, хӀунда аьлча церан сий дӀадаьлла церан. Церан сий дӀадаьлла дера, церан цхьа а пусар дац церан. ТӀаккха и цара, масалан, Ӏеламнаха хӀун олу, хӀинца цара вай хьабайина болчу нахах, вайх цара байина болу нахах жоп деха йиш юй вай, чӀир кхайкхо йиш юй вай, я, масалан, ахча даккха йиш юй вай аьлла, цу тӀехь Ӏеламнахана юкъахь разногласие ю, Ӏумар ибн ал-Хаттабса деш хилла боху иза. Ӏумар ибн ал-Хаттабса вай царна дият дӀалур яц, но цара вайна хьалур ю аьлла Ӏумарс. То есть и хӀун боху ду дият боху, выкуп ю-кх иза за убитого человека. ТӀаккха, амма Абу Бакарс деш ца хилла иза. И дукхах болу цул тӀаьхьа баьхкина болу халифаша а, вай хьадеана долу, хьаеана йолу Ӏамал хӀун ю, и хьалха хилла дерг дуй, цара риддат йолчу хенахь церан хилла йолу Ӏамалша керста нахана санна ца ларар ду. Тахана, например, муртад ваьлла, цо дуьхьал вайна тӀом бича, цо юкъера цо байина болу нахах жоп деха деза вай, ца деза аьлла, Ӏеламнаха дийцина иза и ю, и вай юьйцучу разногласие. Иза дукхах болчара вай халифаши Ӏамалиг хьаьжча, хӀинца Ӏумаригара билгалдеана иза единственный, вуьшта кхидӀа болу халифашигара хьаьжча, Делан Элчан накъосташа цара лелийначуьнга хьаьжча а, жоп ца хилла боху цигахь. Я доккхуш ца хилла, даже не то, что муртад ваьлла, ша элча ву бохуш дӀакхайкхийна верг а, цо байина болу нах, цо лийцина болу зударий, лай лийцина болу зударий, цаьргара даже жоп ца дехкина боху. До ТӀулайхьа ал-Асади тоба дина тӀе ма вений иза. Тоба дина тӀе вена, цуьнгара къобал дина иза, цуьнгара къобал дина, ткъа цо байина болу нах, цо лийцина болу зударий, цуьнгара жоп ца дехна цу хӀуманах. И цунаха тоба къобал деш ду, муртадиг керста волуш муха хилла, масалан, керста волчу хенахьа, цо байина болу нах, масалан, Халид ибн Валид хуьлийла иза, масалан, дуьхьал тӀом бина Ӏумар ибн ал-Хаттаб хуьлийла иза, дуьхьал къахьегна болу нахагара жоп ма ца дехний, хӀунда аьлча «الإسلام يجب ما قبله» аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. То есть ислам дино шел хьалха хилла долу къинош хьокхе дӀадоху аьлла цо. И цундела, масалан, дин чу веача, и муртад дин чу веача, цо шен патарка, шен тептара юха хьадоьллуш ду цо цӀенна. И цундела Аллахьа вайн ма хаара къинхетаме ву, тоба къобал деш ву. И цундела Ӏеламнаха цаьргара къобал деш. Даже Ӏумар ибн ал-Хаттабан тӀе цхьа зиндикъ ваьлла, динах юхаваьлла, то есть муртад хилла волла, цхьа Абу Шаджара бохуша, известный, цхьа Делан мостагӀа хилла, Делан мостагӀа ваьлла хилла, и цул тӀаьхьа тоба дина тӀевеана кхуза Ӏумаран. Ӏумарс даьхни дӀасадоькъучу хенахь цу юкъа нисвелла, шена: «Ну, я Ӏумар», аьлча, «Хьо мила ву?» «Абу Шаджар ву», аьлла цо. И Ӏумар цецваьлла цунах, «ХӀай, Делан мостагӀа, хьо хӀунда веана шена?» аьлла. ТӀаккха, но Ӏумарса цо ша тоба дина, юхаваьлла аьлла, ша байча аьлла, цо аьлча, Ӏумарс хӀума ца дина цунна. Ӏумарс единственный таӀзир йина боху цунна, хьевелла аьлла, тӀе ца вогӀуш, хьевелла аьлла. Амма цо тоба къобал дина цуьнгара. Цо дуьхьал къахьегша дуй, дуьхьал къахьегша. И цундела, и, масалан, и муртадша ницкъ царна юьстах бевлла болу муртадш буй, масалан, шай цхьа меттиг йолуш эр ду-кх вай. Шай ницкъ болуша, шай меттиг йолуш, шай гӀала хуьлуьйту вай, цунах дарул хьарб, дарул ридда олу цунах. Дарул ридда вайн ма хаарий, дарул ислам ду, То есть пачхьалкх, бусулба пачхьалкх а ю, керст пачхьалкх а ю, и муртадчи пачхьалкх а ю. ТӀаккха и муртад пачхьалкх, аслунгахь керст бу уьш бан, но уьш муртадш бевлла дера, оцу дарул куфрел жимма отличаться деш ю церан дар, то есть церан пачхьалкх. Сенца отличаться деш ю аьлла, Ӏеламнаха хьахдина иза, уггар хьалха, цаьрца царна барт бан йиш яц, керст нахаца царна вайн ма хаъара вай дийцара сан, барт бан йиш ю аьлла. Цаьрца царна барт бан йиш яц, тӀаккха я цаьргара муха цунах откупиться церан дан йиш яц, масалан, вай гӀазотан тӀе бахча, масалан, керст наха ма-аллара, яр ду шуна аьлла, Ӏадбитахьара аша шаьш аьлла, уьш Ӏадбита йиш йолуш бац, то есть барт, то есть цхьанна агӀора, я откупиться дан йиш яц церан, то есть джизьят луш эр дуй вай, дань хьа а луш. Я барт бан йиш яц цаьрца царна, я лайш лаца йиш яц, уьш керст нах лай лаца йиш ю, вайн ма хаари, тӀаккха и цаьргара хьадаьхна долу даьхни муджахӀидашна дуьсуш дац, казна чу дӀадуьйцу. Иза башхалло ю царний, дарул куфраний юкъахь. Ва я, и цундела царах тера бац уьш. То есть церан дара, и церан пачхьалкха, я церан латта керстанех латтанах тера дац. ТӀаккха бусулба латтанах тера бац уьш. Бусулба латта, масалан, иза вай керст латтах тера дац аьлча, хорошо, тӀаккха керст латтах тера ца хилча, бусулба хила ца деза иза? ХӀан-хӀа, бусулбах тера дац иза. ХӀунда аьлча бусулба латта иза хилча, например, хӀинца мятежникаш хуьлийла уьш, масалан, бусулба а болуш, я паччахьна дуьхьал арабевлла хуьлийла уьш, масалан, я, масалан, латтана тӀехь боьхалла яржош берш хуьлийла уьш, масалан, бусулба ма бай уьш, хочешь не хочешь. ТӀаккха цунаха, цараха тера бац уьш. Масалан, царна хӀун дан йиш яц вай? Масалан, уьш бевдда боьлхучу хенахь царна тӀехь тӀетоха йиш яц вай. Масалан, мятежникашна. Амма акхарна тӀехь тӀетоха йиш ю вай, масалан. ТӀаккха цараха, масалан, хӀун олура цунах ала, и дийна бита йиш яц вай уьш. Вуьш дийна бита йиш ю вай, то есть вуьша плен лаца йиш ю вай. Масалан, уьш плен лаца йиш яц вай, уьш байина дӀабаха безаш бу. ТӀаккха и вай ма хаари, хӀинца мятежникашийн ахча хьанал дац вайн, акхеран ахча казна чу дӀадоьдуш ду. Казна чу цаьрга хьа а даьккхина, казна чу дӀадоьдуш ду. ТӀаккха и церан зударий, масалан, например, хӀинца мятежникашийн зударий церан долар болуш бац, а акхеран зударий долар болуш бу. Долар болуш бу бохург хӀун ду? Масалан, хӀинца зудий мар ду, оцу зудий маррах цхьаъ муртад волакх, оцу шинне никахь духуш ду. Цу шинне никахь духуш ду. Шиъ муртад даьлча никахь духуш дац цу шинне. Амма цхьаъ муртад долакх цу шиннех, зуда йолийла, я боьрша саг волийла, муртад ваьлча, динах юхаваьлча, цу шинне никахь духуш ду. Амма вукхеран, вукху бусулбачу нехан, масалан, мятежникашийн никахь духуш дац. Царах тера бац уьш, то есть акхарах йиъ башхалло ю церан, акхарах а керст нахах йиъ башхалло ю церан. Цхьаннах тера бац уьш. Цундела Ӏеламнаха шайна хьукм дӀаделла царна. То есть отдельный хьукм ду церан. То есть именно риддати, вероотступничество хьукм ду церан. И цундела и цаьрца царна уггар шога юкъаметтиг ю цаьрца царна лелош. Вай ма хьалха ма аллара, керстан долуш долу пусар дац-кх церан. Обычный керст вуй, дин тӀе эцаза волуш волу. Керст хуьлийла, жуьгти хуьлийла, церан долуш долу пусар дац-кх царна. ХӀунда аьлча даже церан кешнаш дӀаболла мах болуш бац уьш. Уьш дӀакхийса безаш бу-кх уьш, дуй, просто дӀакхийса безаш. ТӀаккха иза шайн ницкъ болуш тоба яра. ТӀаккха и агӀонаш юьйцур ю вай, масалан, и хила йиш йолчул агӀонаш. Масалан, тахана закатта Делан Элчан заманехь, то есть Абу Бакр заманехь доьжнарг ду иза, масалан, цхьа фарз отрицать дан буьйлла-кх уьш. ТӀаккха и фарз цара отрицать деш хилахь, муртадаш болуш санна тӀом бо цара царна. Отрицать деш цара иза хилахь. Закат хуьлийла иза, ламаз хуьлийла, башхалла яц иза. Отрицать деш хилахь. Амма цара отрицать ца деш, лур дац олу-кх цара. Лур дац, Абу Бакр заманехь йоьрша а хилла, йоьрша а хилла. Цхьаберш муртадаш бевлла хилла, цхьаберш лур дац аьлла хилла бу. Абу Бакрс кхаьрца тӀом бина, но кхаьрца тӀом ма уже мятежникаш царна санна бина тӀом. Кхетий шу, цунах башхалла ю цигахь. Яра отрицать деш уже муртад санна тӀом бо цуьнан царна, отрицать ца деш, просто муьтӀахь ца хуьлуш ву-кх, масалан, закат лур дац ша аьлла. Я, масалан, ламаз, марха кхобур дац ша аьлла, масалан. Ну, кхаба дезий фарз дуй хаьа цунна, кхобур дац аьлла. Иштта болчу нахаца тӀом бо аьлла цо. ТӀом бо, амма муртадаш болчун тӀом ца бо, хӀунда аьлча Абу Бакаре дийцар даладо цара, цо аьлла-кх, Ӏумар дуьхьал ваьлла цунна, я муха бо ахь цаьрца тӀом, уьш керста ма бац, уьш отрицать деш ма бац аьлча, ла илаха иллаллах олуш ма бу уьш аьлча, ахь царна Аллахьан гергахь жоп муха лур ду аьлча, Делан Элчано далийна долу хьадис да, Делан Элчано дийцина долу хьадис дийцина цо цунна. Шега Аллахь Дала амар дина, ла илаха иллаллах аллалц тӀом бе аьлла. ТӀаккха и цара цунна хьакъ, оцу ла илаха иллаллах хьакъ цара дӀалуш хилахьа, уьш ша буьтур бу аьлла-кх Делан Элчано. И Абу Бакарс аьлла, и ламаз, и марха, и закат, и хьаьжжа ша мел дерг ла илаха иллаллахи хьакъанах ду хьуна аьлла цо. И цундела ша цаьрца валлахи тӀом бийр ма бу, Делан Элчанна цара хьалуш хилла долу дуьрст цара шена хьа ца лохьа, оцу дуьрстанах тосуш йолу муш цара хьа ца лохьа шена, ша цуьнан царна тӀом бийр ма бу аьлла цо. И цундела Абу Бакарс, Ӏумарс боху, цул тӀаьхьа шен Дала шен дог хьадиллира, Абу Бакарс бохучунна тӀетевжира ша, и сийлахь волчу Аллахь Дала сийлахь дира тхо боху Ӏумарс, радияллаху Ӏанху. И цундела цунаха иза хаа дезаш ду, бусулбачу наха хаа дезаш ду иза, дин чуьра ара маца волу, маца ца волу, тӀаккха ара ца волучун хӀун дан йиш ю, ара волучун хӀун дан йиш ю, иза вайна хаа дезаш ахькамашах ахькамаш ду уьш. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.